Helo na, Mari Griggs yma. Diolch yn fawr am gael beirniadu yn eich Eisteddfod Ysgol Eleni, yr adran Llefaru. Dwi wir wedi mwynhau gwrando ar bob un ohonoch chi. A diolch am ddod â darnau amrywiol hefyd. Mae wedi bod yn gyngerdd go iawn. Llongyfchiadau i chi gyd am ddysgu'r darnau hefyd. Mae'n dipyn o beth i ddysgu'r darnau ar y cof. Ond mae hynny'n dipyn o gamp a gobeithio fydd hynna o fydd i chi pan fyddwch chi'n hŷn. Felly fyddwch chi'n cofio ambell i linell neu frawddeg bydd yn aros gyda chi am byth. Wel, wedyn ni wrth yr holl nath gystadlu bod lot o gymeriadau yn Ysgol Henry Richard, a oedd hynny'n amlwg yn y gystadleuaeth yma. Felly dyma fel... I'm bach dig a I'm bach gwyn, mynd am dro i'r bren a bryn. Mam yn... Mistyrydd, mae yna di bach rhyfedd yn byw yn tŷ ni. Ni weles erioed, mwy debyg, mae hynny siŵr i chi. Mae gafio ma, dad yn drifio lori. Mae mam yn drifio fan, ond dwi jyst yn drifio nhw i dail nhw wal. Mae ganddo lygydion yn wir mor fi ar glo. Di hefyd dwi goesau ar drwy'n ar hynny'r dro. Dost ofnadw. Wy'n teimlo'n dost ofnadw. Mae'n henni'n troi fel top. Mae'n stymog i'n gwasgu'n galed. Ac mae sôn yn nghlust yn ddi-stop. Nid yw byth yn cysgu ac nid yw'n bwyta dim. Ni fedar gannu nodyn. Na'r rhedeg chwaith yn chwym. Mae tad yn trifo lofi. Mae mam yn drifo fan. O'r mwydyn, byw yn y baw, mewn sy'n y glaw mwydyn. Mae llyged i'n rolio rown a rown. Mae trwy'n troi'n llwyd. Ond dwi gysgyn grifo nhw dau lan y wal. Sgym llwydded a fi, na pam. Mae dad yn drifo lori. Mae mam yn drifo fan. Ond... mwydyn. Mas yn y glaw, byw yn y baw. Mwydyn. Felly dyma fel dwi'n gweld pethau heddi. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Annie Grieg. Mae'r ail wobr yn mynd i Arthur Ffês. A'r drydedd wobr yn mynd i Nel. A llongyfeilliadau mowr i bob un ohonoch chi.